Womate prospérer gbeɖe. Womate réussir gbeɖe. Ne womnana nu o. Womate réussir ne chaque fois wòkpe do na lɔ ɖo ɖa o. Mate réussir ne chaque fois wòkpe gblɔna be nam. Ame ɖe le ko la nye solution na. Même ne wogba le aka dzi, wòle aka me, wòle aka be tsu me tsã, ŋɖe le asi o la nye solution na nɔviwò be problème. Le miniti ame eve me, 1 Corinthiens 13 verset 13. Maintenant, dans ces trois choses demeurent la foi, l'espérance et l'amour. Alors la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Amen. Bible nya le ƒo nuƒo sɔ ku ɖe nu ame etɔ̃ ŋuti le 1 Corinthiens 13 verset 13 me. Nye mdza gblɔ Mawu nya dzidzi ɖe o parce que dɔ sugbɔ le mi le dza wɔ. Ne wolɔ̃ be mado gbe ɖa ɖe ye ta kɔ asi dzi makpɔ. Biblia ƒo nuƒo so xɔse, lɔlɔ̃ gbakudo mɔkpɔkpɔ ŋuti. Amen. Ne wokpɔ Biblia mea, nukunu ɖe kpekpe ko le dzi be ne dzɔ ɖe ye dzi, ye be ŋutinya netrɔ, yeaɖi ɖase. Nuɖe ne dzɔ ɖe ye dzia, enu ɖeka ke nana be nua dzɔna enyi xɔse. Mle dza nɔ, mle dza nɔ terre à terre ne nu ke ŋdza gblɔ mate ya, ame ɖe ne se gɔme. Biblia be mɔkpɔkpɔ, xɔse gbakudo lɔlɔ̃. Vɔa ne wòxlẽ Biblia kpata, ebe ne ame ke xɔe dzi sea, enu ke le impossible la zu possible. Mo gblɔ be ne ame ke do gbe ɖa o, mo dzi be miakpa sa do nye vi ɖe. Mikpa, mi, mikpa sa do nye. Mo gblɔ be ne ame ke do gbe ɖa o, ebe ne ame ke xɔe dzi sea, enu ke le impossible la zu ɖe ko. Fifia ne wogba xlẽ Biblia be akpa gbɔa, Biblia gba gblɔ be ame ke la ɖo xɔse vitukui si gbe logo ku nenea, ela te déplacer to. Efiɔ be nu ke be la sɔ déplacer to. Mu nyi gbedoɖa o. Wole fi alo le axome. Ŋdzi be akplɔ do nye nyuie ɖe parce que enu ke na ame sugbɔ mle ɖi ɖase wɔm dza fiɛ ŋdeke ya. Ye tanya na Mawu nya nye ke ŋdza gblɔ ŋdeke ya nyi be anɔ excellence be vi. Mate se ya gɔme o. Eh? Excellence be excellence no be anɔ excellence be vi egɔme ɖe. Egɔme be wòle anɔ à l'aise tellement be ne ame ɖe kpɔ wò la nya be Mawu ɖe wòle subɔ. Wòle awɔ nu, wòle awɔ nu ke ye ela zẽ be enua Munyi nu be nyi le kɔme o. Munyi ame sia ame la te wɔe o. Hɛ le ko nuke nuke hlẽna nua va nɔ ye mdza fiɔ ŋdeke ya. Ne wòlɔ ɖe dzi akɔ asi dzi mɔ kɔ. Fifia ye ya Biblia be Biblia be ne ame ke xɔe dzi sea enu ke be le dzia la ke ɖe ŋuti. Efiɔ be Biblia gba gblɔ be womate dze ye nu Nenye be womeɖo fua o, alo mele nenea? Efiɔ be enu ke nana ɖaseɖiɖi vana, nu ke nana ame be ŋutinya trɔna, ne míaxlẽ Biblia nyuie ɖe enyi xɔse. Biblia mu gblɔ be gbedoɖa o. Ye na wòle akpɔ be ame sugbɔ na nukɔ, wole do gbe ɖa vɔa nua mele trɔ. Wole tsi nu dɔn vɔa nua mele trɔ. Biblia mu gblɔ be ŋutiti dɔn la wɔe o. Nutsitsidɔa, afi ke Yesu ƒo nu so nutsitsidɔ lea enyi be ebe la nya gbɔgbɔ baɖawo, gbɔgbɔ ko sẽ nua. Ebe ya ela dzo ne gbe ko to nutsitsidɔ ku gbedoɖa me. Evɔ. Vɔa ne miracle ba dzɔ, enu impossible ba zu possible, Biblia be fua ye nana. Vɔa ola kpɔ be Ne wobiɔ Mawu vi sugbɔ egbe be, Xɔse le asiwòa? Sur 100, 99% la gblɔ be ɛ yexɔe se. Vɔa nu ka woxɔ se? Vɔa nua mele trɔ. Nenye be Biblia mi le gbasa do nya. Ne Biblia le gblɔ be xɔse la na be nua la trɔ. Monye gbedoɖa o. Xɔse la na be miracle la dzɔ. Nu ka na Mawu viwo xɔse vɔa nua mele trɔ? Ewɔ nye mu onya be temple manuel la no va nyawo kpo la to no. Nye ŋdza sɔ ŋti si wɔ gbe be atike be ŋkɔ yɔa ye kpo ma yɔ no. Nu ke na ame ne le xɔse le xɔ ya me, me ne le xɔse le xɔ ya me. Aha ŋkɔ ame ɖewo ŋkɔ asi ŋti o. Ne wola gblɔ be ame nene xɔse ma, ŋka ɖe dzi mía kpata mi la kɔ asi dzi. Vɔa nu ke na malgré be o xɔse. Vɔa impossible mu le zu possible o. Nu ke ŋdza fiɔ egbe nɔ dzoa. Amewo la nɔ biɔ se be ɖeko wòe ɖo. Excellence be vi. Nye mu nya o leke mi la gblɔe ɖo. Leke wòle nɔ. Dzidze me ba gbe ɖo la nɔ. Tellement amewo la kpɔ la biɔ se be leke wɔ to le leke wò to le miabe famille me ye wova le wɔe ɖo. Secret ye ŋdza nɔ ŋdeke ya. Leke wòle nɔ. Anɔ le vegbe me le avegbe me anɔ agbe agbe ɖeke dzadzɛ. Ne ŋgblɔ dzadzɛ tsɛ la sigbe ela nɔ sigbe kɔkɔe nene saint nene. Excellence. Ne woyɔ ame ɖe be son excellence c'est que e dépassé enu kɔmue ke amewo la te wɔa. Agbe kɔkɔ. Hein? A vivre le excellence me nu nu ka mo mate wɔ anɔ aho ɖe me ke anɔ aho ɖe me ke ye ne wova aƒea me la biɔ be hotel ye ma ɛhɛn. Hein? Enu ke hlẽna nu ava na ma sɔ secret nɔ. Alors ne Biblia le gblɔ be fua xɔse fua xɔse xɔsea. Ke vava 1 Corinthiens 13 verset 13 mea, mokpɔ be enua changer. Nu ke changer o? Mikplɔ do ye nyuie ɖe. Ŋdi be miase nu ke ŋdza gblɔa. Nu ke changer o? Le fia, Biblia dzo va le ƒo nuƒo sɔ ku ɖo nu ame tɔ̃ ŋuti. Ebe le nuwo kpata mea, enu ame tɔ̃ ɖe la tsi anyi. Enu sia nu la va yi. Nu sia nu la va yi. Vɔa nu ame tɔ̃ ɖe la tsi anyi. Enu tutu gbãtɔe nyi xɔse. Xɔse kɔ. Xɔse ke mi le kpɔ le Biblia me be enana nukunu dzɔna. Biblia be xɔse la tsi anyi. Enu vegoa la nyi nukɔ. Mɔkpɔkpɔ. Mle kpɔ mɔ be la nyo. Etsa la tsa anyi nutɔ gbɔ nye kɔ. Lɔlɔ. Vɔa ne ve e, français nya le yɔe be charité-a, enyi synonyme na amour. Vɔa différence vi ɖe le eme. Maƒo nuƒoa. Ebe nu ame tɔ̃ ya la tsi anyi, xɔse, mɔkpɔkpɔ, gbaku lɔlɔ̃. Efia be enu ke Biblia gblɔ na mí be la trɔ míaƒe ŋutinya nyi xɔsea. Si be xɔse le mía si vɔ, xɔse le asiwòe, xɔse le mía kpata mía si. Vɔa ne wòxlẽ paragraphe kpɔtia le verset 13 mea, ebe ɖe ko ne be paragraphea ye nyi phrase ke termine après virgule. Alors virgule ke le funu après virgule ebe mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Ebe vua le nu ame tɔ̃ yawo mea ke kpẽ sɔwua ke kɔkɔ sɔwua ye nyi nukɔ ye nyi lɔlɔ magblẽ kpo be lɔlɔ efiɔ be ne. Oɖo xɔse. Sigbe ɖe ke nye ko mi le bia be xɔse le asiwò me ɛ. Ne oɖo xɔse ye changement mu le va oa, enu ke kpẽ sɔwu xɔsea ye nyi charité. Ça veut dire be ne oɖo xɔse vɔa omu ɖo charité oa, xɔse wa ma wɔ dɔ o. Fifia différence ke le charité gbaku amour dome. Amour-a enye ame evea kpata míate gblɔ lɔlɔ lɔlɔ. Vɔa charitéa wole agba te yɔe be adɔme nyuie wɔwɔ. Alo nye mele ƒo nu ƒo. Secret ke ŋdza sɔ fiɔ ya enye enu ɖe ke ame sugbɔ ma lɔ la gblɔ na o. Alo la gblɔe nɔ vɔ la to edzi va yi. Woɖo la wɔe, ne womu wɔe oa, womanɔ à l'aise o. C'est-à-dire ne wowɔe oa, mawunya la nɔ nume nɔ vɔa mawunya manɔ wɔe be dɔ. Biblia be enu ke kpe sɔwu nu ame tɔ ya nyi nukɔ. Enyi charité. Adɔme nyuie wɔwɔ. Alo menye wa. Nenyi be enu ke kpe sɔwua enye adɔme nyuie wɔwɔa, efiɔ be ne wòle anɔ à l'aise. Ne ŋutinyawo ba trɔ, munyi xɔse ɖeɖe o. Vɔa nu ke kpe wu xɔsea, enu ke kpe wu mɔkpɔkpɔa, ye nye adɔme nyuie wɔwɔ. Ame ɖekpe mate réussir le agbe ya me ne mu nyɔna dɔme ɖo nɔvia ŋuti o. Ne wòdi be magblɔ nya ɖe nɔ bank gadzraɖoƒe ke ye wòle asɔ egawo ku kesinɔnuwo vɛ da ɖo ye womanɔ bu intérêt na wò. Ke ye woma vɛ do ga woanɔ bu intérêt na wòa, ye nyi nɔviwò be agbe me. Ye nyi etsɔe etsɔe vi ɖe baku ahosi ɖe be agbe me. Wokpɔ ne enya ya ɖeke toa, enye nya ɖe ke ame ɖe la te se la be nyawoe lo, vɔa mawɔe o. Nu kae na o? Gbɔngbɔn ke le lé ɖo anyia mu dzi be ne kpɔ tsi o. Womate prospere gbeɖe. Womate réussir gbeɖe. Ne womnana nu o. Womate enu ke le gblɔ nɔ ya nye nya ɖe ko la sɔe ɖo. Vɔa ne Mawu be gbɔgbɔ le dziwò la ɖi ɖase nɔ be nya ya nyateƒe. Womate réussir ne chaque fois wòkoe do na lɔ ɖo ɖa o. Womate réussir ne chaque fois wòkoe gblɔ na be nam. Ame ɖe le ko la nye solution na. Même ne wogba le aka dzi, wòle aka me, wòle aka be tsu me tsã, ŋɖe le asiwò la nye solution na nɔviwò be problème. Adɔmenu ko le wɔm le marché o. Tete na vɛ wɔ dɔn, vɛ wɔ vɔsa na kpɔ ɖa be ela marché alo ma marché o. Enu sia nu le suspendu en l'air. Mawu le tɔ te ko be evɔ vɛ vɛ wɔ na gbeme le senu nɔ. Enuwo le senu nɔ. Enuwo le difficile. Enuwo le terrible. Wole en drainage. Sɔ un mois na sɔ na vɔsa. Sɔ nana nu. Nye mele gblɔ be ana 1 million. Nye le gblɔ be ana 500 000 o. Nye be ana 50 000 o. Même 200 tsã nu ye la. Eke la ve lãme na wa. Eke la ɖuɖu lãme na eke ne wona vɔ ne wotrɔ le yia la trɔ nɔ kpɔe ɖa. Ɛhɛn. Professeur na mate réussi gbeɖe ne enu ya mu nyi signature na ebe lettre ke be ŋlɔ na Mawu o. Míabe signature wa na lettre ke mi ŋlɔ na Mawua, woɖo la yi wɔe. Adɔmenu nana be enu dzɔna. La za dɔmenu, la xɔ Bethesda be si o la wɔ nuwo. Vɔa ne wòdi la kpɔ Mawu be asi. Huinam, 1 Jean 4 verset 7. Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu, et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Ebe lɔlɔtɔ mina míalɔ míanɔnɔ be nya gbɔ elabe Mawu nye lɔlɔ eye ame ke me Mawu le enye ame ke me lɔlɔ lea alo menye wa. Ame ke lɔ nɔvia ye me Mawu le ye be dzesi Mawu. Verset 8. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Ne wòbe yeakpɔ Mawua, eɖo la zɔ lɔlɔ be mɔ dzie. Enua tim to nɔ be le ŋkekea be nuwuwua ame sugbɔ ɖewo le dzava regretter parce que wo penser be yewo be dîme, yewo be gbedoɖa, yewo be ao. Na dzesi Mawu eɖo la zɔ lɔlɔ be mɔ dzie. Ye na zɔ lɔlɔ be mɔ dzia, ebe nu ko wɔ na ame ya yi wòwɔe na. Ame nene dzi wòle kpɔ. Ame nene wònye solution na wò. Ame nene ye wòte yɔ premier août ya souhaiter joyeux mois nɛ. Pas parce que ŋɖe le sie la nɔ o, vɔ parce que ne le asiwò la te nɛ o. Ame nene le akpatawo me o, ame nene le aƒo be gome o, ame nene ye wòle ate va wɔ dɔ ayi sɔ ɖoko sa vɔ na asɔ ga sɔ va da alɔme nɛ o. Wòle ate kafla zi adre, wòle ate dzɔ nene ba zuia. Mo nye nu be nye ame sia ame lɔnɔ. Ye ne wogblɔ na ame ɖe la be yetsã tsɔe vi wònyi. Amegã, ega ko le ɖu Ku ɖe ko le kpɔ dziwa nene kpo la nɔ kaka la ku. Ne nyi bena omu te le sɔ ɖe le me sɔ le kpe ɖe ame ɖe dza ŋuti o. O ma te réussir o. O te do gbe ɖa 365 jours. O te ti nu dɔ. O te va mlɔ Temple Emmanuel. O te wɔna dɔ. O te va mlɔ Bethesda be sia me. Ne woyi asigã me egbe le míaƒe du me fie, ame koe xɔ territoire ya do sea nyi musulmanwo, Libanaiwo. Ye woawoe nana nu sɔwu. Woawoe tu le vendredia womana nu, womana eh, date, mana nuɖuɖu amewo ɖuna ku nɔviawo. Womate réussir ne womdzi la wɔe o la. Entreprise kɔ ɖo, edɔ kɔ ɖo. Nu kɔ le wɔ, mɛm ne gba nyi zemi dza ŋutɔ tsã, parti ɖe ɖo la nɔ ega wa me ke la nyina solution na ame ɖe. O la, ne o to edzi am nye be o la kpɔ ga o. Ne o to edzi am nye be o la zu titɔ o. Vɔa, question de temps vi ɖe koe. Enu ke woe la va to so me na wɔ amewo la be, yewoa yewo le wɔ tsɔtsi, yewo le ŋkuvi miɔmiɔ me ɖeka ye vi ato yewo ŋuti va yi. Wòle te insérer nua ɖo apo programme mea. Fua wo mate wɔ dɔ ne womewɔna charité o. Problème ye wa. Fua wo mate wɔ dɔ ne womenana nu o. Ne woto le fi eve yi wɔe. Ne woto le fi eve yi wɔe. Ne wokɔ ame ɖe mi le wɔ atsri alo nya le mia me. Problème ŋutɔ kekeŋ be dzɔsoƒe nyi ega be problème. Ɖe dodomea da ɖe kplɔ dzi ne akpɔ ɖa be nya ma ɖɔ ɖo o ma. Mo dzi na ame sia ame Emmanuel vi ɖe kpekpe. Wote nɔ wote gblɔ be le akadzi. Wote gblɔ be le sɔfa. Nye ŋu ame ko nye o. Wole sɔfɔm le ɖunua. Wonu na yi mɔlua. Wole ate kpe ɖe ame ɖe tsã ŋuti nene. Ele important. Nye ŋuti maɖi ɖase ɖewo na wò. Nye ŋuti be maɖi ɖase ɖewo na wò. Vɔa ŋuti be ne wòka ɖo nu ke le gblɔ na wò dzia, mana anya be monya dɔmenu ye kpo nana ame be ŋuti nya trɔ na wò. Qui est très puissant. Se nu akpa enye anu ɖi ɖe ame ɖe. Ame ɖe ne gblɔ be ao eye ŋuti kpo ye Mawu dɔ ɖo ɖa xixe ya me ɖo lo. Ame ɖe ne gblɔ nɔ nene. Depuis ke ŋbla nu kudo Mawu nye ye ŋto nɛ be kaka zã la do ame ɖe la gblɔ na be merci. Mu da kpɔ kaka mle egbe. Kaka zã la do ame ɖe la gblɔ merci kpoe. Enye nubabla le nye gbaku Mawu nye dome. Wò ya ɖe ŋgba ŋta se o. Mawu nya be sacrifice ke la te wɔ ne xixia kpata ne kplɔ ye doa ye nyi be yeasɔ ye be via kongo asɔ na. Ne wòdzi be egawo enuwo ne kplɔ do wa enu ke le cher na wa sɔ wɔ vɔsa. Ne womu nana nu womu ɖena gato 200 100 francs woto dzagbo dzo kpɔ ɖevi vi fɛ ŋɔtinu ƒo ekpe nɛ ƒo kɔ nɛ womu te ƒle mouchoir tete be ɖe ɖeviwo ne tutu eviwo kpo be la nyia. Mi mu le wɔe na mía ŋutɔ vɔa na míabe viwo ye wòɖo la wɔe. Ne wòle di changement, prière ke pasteur le wɔ nɔ, prière ke prophète le wɔ nɔ, enu ɖe ne trɔ ne change. Wòle ate nye ame kpɔtsa le amewo dome le ŋgbɔ dome wola va yɔ be zɔ va ŋkɔ. Wòle ate nye ame ke ɖuna gavi tukuitɔa wola va yɔ subitement ɖeke be va ŋkɔ ega wa trɔ de 60 000 à 200 000. Ele possible nu ka la na o 60 000 wa ɖe ko zã ne o. Ɔna kɔntɔ sɔe ŋuti anɔ wɔ ya sɔe ŋuti wɔm le dzi la na nu ame ɖe kpe o. Ɔɖeka dzo ɖui wɔm le na dim tsã o wɔm le na dim kaka va na nu ame o. Meme si gbalo ke Biblia bo nena Mawu be ame ŋutɔ tsã wɔm nane o. Ne to le xɔme fi ave dzi ame ɖe na ne nu. Ve dzi ame ɖe ke ame ɖewo le actuellement fifi tsã ke le ƒom ƒu ɖo la tɔ kaye peple. Parce que ame ɖewo le wɔm da kpɔ kaye be gawoe le dza ƒle na wo. Wonya ne wòle wɔ ɖeke be nu ya ne nu ɖe va dzɔ ɖo dzi o. Wòle dɔ sẽm ɖe ke ye dɔ ma gba te de o alo wòle atoe me la dzoa Mawu ma lɔ̃ be yeagblẽ amewo ɖe nene o. Parce que ewoe le agbe ye woatsã wo kpɔtɔ le agbe. Eh? Ewoe le agbe ye woatsã wo le kan ɖe le ɖu. Ne ŋɖe wɔ wògblɔ alo business o be yeagẽ vi ɖea wola tsi akadzi wola tsi adɔ. Mawu ma ɖe mɔ business o ne gẽ o. Ma ɖe mɔ. Woɖo la wɔe ye mu kan be wonya ame kpɔtia o. Mu kan be wokpɔe be gam le ye si o. Mu kan be wokpɔe be nye nya o. Woɖo la wɔe. Ye ame ko la wɔe na ɖo la nye ame ko hiã. Ega ke le asiwòa wowɔ projet ɖe ŋuti. Vɔ ŋlɔ be gawa wodoe so Mawu gbɔ ye. Ye nu ko doe so Mawu gbɔ ɖo la trɔ sɔe na Mawu. Wola te wɔ programme ɖe ɖo ga ŋuti be ya yasɔ tu axɔe, yaƒle anyigba, yaƒle mɔ. Vɔa nu ɖe le ko ɖo la wɔ tutu gbã. Programme wa la nɔ tsi ŋgbe amewo la nɔ ko. Ɖatsiwo ne ko wonya afi ke yi lea ye. Ok, sinon. Ne dzo le fi ya azɔ ɖe dzi. Nye ma gblẽ sugbɔ vɔ azɔ ɖe dzi. Ne o te va tsɔtsi fi ya c'est parce que 200 alo 100 francs la si o. La te mɛ asɔ kpe ɖe ame ɖe tsã ŋuti. Nye be ne sugbɔ le asiwò ye o. Vitukui to atsã gba nyɔ. Emmanuel.